Ein dyfal barhad ni ac ein aberth ni hon ydy'r ymgyrch yma. Mae hi'n fraint felly i wahodd ein siaradwr cyntaf i fyny, Cai Phillips. Mae Cai yn wreiddiol o Sir Gar, a mae wedi bod yn fraint gweithio efo Cai yn ystod y flwyddyn dwytha ar yr ymgyrch yma. Mae o'r esiampl perffaith o un sydd wedi penderfynu peidio derbyn pethau fel y gymaen nhw ac i godi lais ac i ymladd yn ôl. Felly, sut i fyny Cai? Diolch yn fawr, Helo, Tregaron! Anwyl gyfeillio, rwyf yma heddiw yn sefyll fel cynrycholydd ein ieuenctid yng Nghymru, ac un sy'n gobeithio byw yng Nghymru am weddill foes. Rwy'n mab fferm naw cenedlaeth o Sir Gyfyrddin. Mae fy nheulu wedi bod yn byw ar y fferm laeth ac yn mentref blaen y coed ers tua 1740. Hoffwn barhau i fyw yn ardal enedigol, fel nifer fawr o fy nghyfoedion. Ond pan mae costau byw mor uchel, ac mae prisiau tai wedi mynd i hwnt i gyrraedd mwyafrif o bobl ifanc ar draws Cymru, boed yn y wlad, yn ein trefi a'r dinasoedd, mae rhywbeth mawr o le yn ein Cymdeithas. Ym mis Mai, ar faes Eisteddfod yr Urdd, cefais bleser o gasglu a chyflwyno i Lywodraeth Cymru lofnodion 200 pobl ifanc ar feiseb Nid yw Cymru ar werth. Ac mae'n braf gweld nifer ohonoch yn y gynulleidfa heddiw. Cefais i weddar i weld brwdfrydedd ac angerdd pobl ifanc tuag at yr achos. Ond roedd dicter a theimlad o anobaith hefyd. Ystyriwch hyn am eiliad. Pam bod siwr gymaint o bobl ifanc yn gadael Ceredigion? Pam yn ffigurau diweddar y cyfrifiad dangoswyd bod yna gystyngiad mawr wedi bod yn nifer y bobl ifanc o tua -25 yn yr ardal? Pam fod pobl ifanc Ceredigion ac ardaloedd gwledig eraill Cymru ddim yn gallu ymgartrefi yn eu cynefin? Yr ateb yw diffyg cyfleniad o dai fforddiadwy a'r cyfnir syfrdanol yn ail dai a phai haf yn ein hardaloedd gwledig. Mae methiant llwyr Llywodraeth Cymru i gyflwyno mesuriadau i daclo'r argyfwng wedi bod yn dor colanus. Mae tai haf yn bla, mae ail dai yn bla, mae'n ieuenctid yn heiddi gwell, mae Cymru yn heiddi gwell. Nawr, dwi'n cytuno bod twristiaeth yn ddiwydiant pwysig i Gymru, ond mae angen i'r sector i fod yn gynaliadwy. Mae angen cael pobl ifanc lleol i weithio a chynnal y diwydiant, ac i gael yr hyder i fentro i sefydlu eu busnesau eu hunan. Hefyd, mae cwmnïau mawr a Llywodraeth Cymru yn prynu tir amaethyddol o ansawdd da am bris uchel mwyn plannu coed. Mae hyn yn golygu bod ffermwyr ifanc yn methu cystadlu yn erbyn pwrs diben draw Llywodraeth Cymru ar ean chi a fi. Mae fodolaeth a ffyniant yr iaith Gymraeg yn dibynnol ar ein ffermwyr a'r diwydiant amaeth, ac mae'n cefnogi ein ffermwyr ifanc. Mae perchnogion ail dai yn newid enwau tai ac yn lladd ar ein iaith, hanes a ffritadaeth. Ble fyddwn erbyn 2050 gyda miliwn o siaradwyr Gymraeg heb ein hanes ac enwau llefydd Gymraeg yn bodoli. Mae'n bryd i bobl Gymraeg rhoi stop ar hyn. Rydym yn llawer rhy neis, ac mae'n bryd i ni sefyll yn gadarn. Rhywbeth arall sydd yn gwneud fi'n benwan yw clywed perchnogion ail dai yn Conan am rheoliadau newydd Llywodraeth Cymru. Os mae perchnogion ail dai yn gadael oherwydd y treffiant uwch, wel gwynt teg ar eu hôl nhw. Mae angen cael deddf eiddo. Byddai deddf yn rhoi mwy o bŵer i bobl y gymuned leol ac yn golluogi cynghorau cymuned i osod cap
ar y nifer o ail dau mewn ardal benodol. Rydym ar groesfa'n gyfeillion. O'r ddiwedd, mae Llywodraeth Cymru wedi ymateb i'r argyfwng. Bach yn hwyr, fi'n gwybod. Ac mae angen i gyngorau lleol nawr cymryd mantais lawn o reoliadau a gweithredu er budd eu cymunedau. Ond mae angen symud yn bellach ac ar frys cyn ei fod yn rhy hwyr i ddyfodol hen ieuenctid ac i'r iaith. Dyw llusgo yn traed a gwneud dim byd ddim yn opsiwn. Dewch yn ei roi ein dyfodol yn ein dwylo. A drwy rym y niferoedd gallwn cael wir bwer i wneud gwahaniaeth i'n pobl ifanc, ein cymunedau ar draws Gymru gyfan, a sicrhau y byddwn dal yma o hyd. I'r gad, diolch o galon. Diolch yn fawr iawn i Cai am dy eiriau pwerus, a dwi wedi bod yn meddwl lot yn ystod yr wsos yma bod Cymru'n lle gwahanol iawn y dyddiau yma. Mae ein tîm pêl-droed cenedlaethol yn gwpan y byd, mae Dafydd Iwan ar frig y siartia, da ni gyd yn ein miloedd yn gyrymdeithio efo'n gilydd am annibyniaeth i Gymru, a mae hynna'n beth gwych dydy, mae o'n rhywbeth i'w groesawu, ond, a mae o'n ond mawr iawn hefyd, tydi. Y sgil hyn i gyd, mae'n cymunedau Cymraeg ni'n crebachu. A hynny oherwydd sefyllfa'n barus unigolion am drydydd, ail drydydd, bedwerydd tŷ. Maen nhw'n troi ein pentrefi ni un ar ôl y llall, un cymuned ar ôl y llall yn ddim byd, mond esgyrn o beth oedd yno gynt. Felly ein cyfrifoldeb ni, cyfrifoldeb y genhedlaeth yma, wedi codi ac i ddechrau ymgyrchu o ddifri i achub ein cymunedau Cymraeg. A dwi'n meddwl bod yn bwysig iawn bod ni'n gofyn i ni'n hunan, os nad yn ni, pwy, os nad y rwan, pa bryd. Felly mae'n bleser mawr gen i wahodd y siaradwr nesaf, Wallace George, i fyny. Mae Wallace wedi bod yn ymgyrchu brwd ers degawdau maith ac wedi gwneud mwy na neb i geisio cael cartrefi drigolion Cymru yn eu cymunedau gyda'i waith yn Taireri a grŵp Cynefin a llawer iawn mwy hefyd. Felly rowch groeso cynnas i Wallace. Helo, shwmae, chi'n iawn? Oedd Cai yn cael ei gyflwyno i chi fel cynrychiolydd ieuenctid Cymru. Fi yw cynrychiolydd henoed Cymru, fel llawer ohonoch chi sydd yma ffrawn yma. Diolch yn fawr i'r Cymdeithas am y gwahoddiad i ddweud gair am gynnal y rali, ac efallai bod sicr na dim am arwen o'r ymgyrch dros ddyfodol y Gymraeg ers degawdau. Felly wyneges syml i chi gyfeillion yw mae ymgyrchu'n llwyddo. Fi synion yn ôl ar bedwyddau'r Orffennaf, cyhoeddodd Llywodraeth Cymru becyn newydd o fesurau i fynd i'r afel o gael gartrefi. Cymryd cynllunio i reoli nefydroedd, cynllun trwyddedi statudol ar gyfer llytyrwyliau tymor byr, galluogi awdurdodau lleol i ofyn am gyfraddau treth traddodiadau tir uwch. Ond enillwyd y newiddiadau polisi pwysig yma, dim ond oherwydd ymgyrchu Cymdeithas Iaith a grwpiau lleol fel hawl i fyw adre. Felly diolch yn fawr i bob un ohonoch am brotestio, am fynychu ar ralïau yn Nhryweryn, Tydrach, Bai Caerdydd ac Aberystwyth ac am gyflwyno ymatebion i'r dogfennau ymgynghorol gwahanol. Mae ymgyrchu'n llwyddo. Ond, serch hynny, canlyniad tebygol cyflwyno'r mesurau newydd hyn fydd lleihau'r cynnydd yn nifer o ailgartrefi a lletywiliau a byddai fel arall yn llawer uwch. Ond ar pennu hunain, ni fyddant yn arwain at ostyngiad sylweddol yn y niferoedd neu creu mwy o gartrefi wirioneddol fforddiadwy i bobl leol. Mae cyfnod y pandemig wedi amlygu nodweddion gweitha marchnad dau agored heb ei rheolaiddau. Y gystadleuaeth yn dau wedi ffyrnigo wrth i bobl gefnog ddianc o dinasoedd, tai mewn pentrefi Glan Môr yn cael ei prynu dros nos, gofyn cynyddol am ailgartrefi a thai o gosod fel llety gwyliau megis Airbnb.
Ac o ganlyniad, mae'r bwlch rhwng prisiau tai ac incwm cyfartalog lleol wedi troi'n gagendor, gan arwain at wanhau cymunedau Cymraeg sydd eisoes ar y dibyn ieithyddol. Ac ym mis Gorffennaf hynny, glwson ni am dirfeddiannwr Baris Ynys Môn, Stad Bodorgan, yn bygwth troi tenantiaid allan o'i cartrefi dim ond mwyn gosod iddo fel llety gwyliau a chreu hyd yn oed mwy o elw iddyn nhw hunain. Mae rhain i gyd yn symptomau o'r anfantais economaidd a chymdeithasol a greuwyd gan athroniaeth y farchnad rydd. Dwi am ddarllen dyfyniad i chi. Rydym yn wynebu prynder digynsail o dau fforddiadwy iawn. Mae hwn yn fater enfawr sy'n gorfodi llawer o doilioedd o'i cymunedau gan effeithio ar ddarpariaeth o wasanaethau hanfodol ac ar addysg llawer o bobl ifanc. Mae'r argyfwng tai hwn yn achosi difrod gwirioneddol i unigolion, teuluoedd, ein heconomi ac yn bysgewch ein cymunedau. Nawr, nid disgrifiad o gymuned yng Nghymru yw hwn, ond dyfyniad o lansiad ymgyrch Homes for Cornwall ym mis Mai eleni. Ym mis Mehefin, pleidleisiodd Cyngor Dinas Brighton dros wahardd adeiladu ar gartrefi a llety gwyliau newydd. A doedd hynny ar ôl 95% o drigolion Tre Whitby yng Ngogledd Lloegr pleidleisio mewn referendum lleol i atal bobl rhag prynu eiddo newydd fel ailgartrefi. Ar draws Ynys Prydain, mae'r farchnad dau agored yn tanseilio cymunedau gwledig, arfordirol a threfol yn gymdeithasol, yn economaidd ac yn ddiwylliannol. A dyna pam mae'n rhaid i ni drawsnewid y system dau eiddo gyfan. Drwy anghenion lleol o flaen elw, a thrin tai fel cartrefi yn ytrach nag asedau ariannol. Digon yw digon. Rhaid ni sicrhau hawliau i bobl leol, nid cyfle teg, pwerau newydd i gymunedau, rheolaeth dros y farchnad dau ac adnoddau ariannol digonol i wirioneddol, ac ymgyrchu dros ddeddf eiddo flaengar bydd y ffordd i'w hennill. Felly, beth yn union dylai fod mewn deddf eiddo i Gymru? Mae Cymdeithas yr Iaith yn cynnig 7 pwynt allweddol a byddai'n sicrhau system decach o lawer i bawb. 1. Hawn i gartre'n lleol. Drwy roi dyletswydd ar awdurdodau lleol i weithredu ar gais pobl leol am gartre'n brynu, neu rentu, neu rhanbrynu. A hynny o fewn pellter ac amser presennol. 2. Cynllunio ar gyfer anghenion lleol. Dyletswydd i gyd gynhyrchu asesiad cymunedol rheolaidd gyda chymunedau fel partneriaid cyfartal, a fod y canlyniadau yn sail i bolisegau mewn tir a thargedau tai y cynlluniau datblygu lleol. 3. Grymuso cymunedau. Cryfhau hawliau perchnogaeth a rheolaeth cymunedau drwy roi pwerau i sefydliadau a arweinir gan y gymuned i brynu a phrydlesu tirau eiddo, oddi wrth i ddyrnydd preifat neu gyhoeddus, a hynny at dibenion cymunedol gan gynnwys tai fforddiadwy. 4. Blaenoriaethu pobl leol. Gosod amodau ar brynu a gwerthu tai sy'n rhoi hawliau cyntaf i bobl leol neu fentre cymunedol i arwain y gwaith o brynu a rhentu tai neu prynu tir ag eiddo. Yn bumed, rheoli'r sector rhentu. Rheoli lefelau'r rhent, safonau tai ac amodau tenantiaeth i sicrhau cartrefi wirioneddol fforddiadwy o safon yn y sector rhentio'r prifat a'r sector tai cymdeithasol. 6. Cartrefi cynaliadwy. Trwy roi dyletswyddau newydd ar Lywodraeth Cymru ac awdurdodau lleol i sicrhau bod y stoc tai presennol a chartrefi newydd yn fforddiadwy, yn lleihau carbon ac yn gydnaws ag anghenion cymunedol trwy lynu at egwyddor datblygu cynaliadwy. A'r seithfed ar ola, buddsoddi mewn cymunedau. Galluogi cymunedau i arfer i hawliau newydd i berchnogi tir ac asedau trwy gronfa cyfoeth cymunedol.
tebyg i gronfa dir yn Alban, sy'n werth 20 miliwn o bunnoedd y flwyddyn. A hefyd hwyso creu cronfa benthygiadau trwy fan cymunedol fel Banc Cambria, ar gyfer unigolion a mentre a arweiniad gan y gymuned. Y gwir plaen yw, os ydyn ni o ddifri am sicrhau parhad y Gymraeg fel iaith gymunedol, rhaid i ni wrthod yr athroniaeth o gyfalafiaeth marchnad rydd sydd wedi ei chyfleidio gan bob llywodraeth yn San Steffan ers dyddiaeth Margaret Thatcher. Felly mae'r ymgyrch dros ddeddfeiddo yn ddim llai nag ymgyrch dros dyfodol holl gymunedau Cymru. Bod yn Gymraeg i haith, yn Saesneg i haith, neu'n aml ddiwylliannol. O dan y grisiau i dan yr efel, o Solfach i Senghennydd, o'r Rali i'r Fenni, o Lanelli i Langernyw ac o Tregaron i Drebiwt. Galon ar gynghorau cymuned, awdurdod lleol, parciau cenedlaethol, cymdeithasau tai, mentrau cymunedol, a phawb arall sydd am weld y Gymraeg a chymunedau Cymru'n ffynnu i gefnogi'r alod am ddeddiddo ac i ymuno yn yr ymgyrch. Mae ymgyrchu'n llwyddo. Daliwch ati. Diolch yn fawr. Diolch o galon i chdi, Wallace, am dy eiriau ysbrydoledig. Peidiwch a gwasgaru, mi fyddwn ni mewn chydig o funudau yn gorymdeithio gyda neges Wallace a neges y Cymdeithas draw i uned Llywodraeth Cymru ar y ffordd. Mi fyddwn ni hefyd yn ymweld â uned Llywodraeth Prydain i weiddi chydig o sloganau. Ond cyn i ni fynd, dwi'n meddwl mae rhaid i ni gofio mewn cwta 3-4 mis, mi fydd canlyniadau'r cyfrifiad yn dod allan. Mae'r disgwyl a dweud gwir yn oeri fy ngwaed i faint o gymunedau Cymraeg fydd ar ôl. Dy Sul cynta'r Eisteddfod mi ges i'r pleser o fynd i feicio o gwmpas Ceredigion. Mae hon yn ardal hardd, unigryw, diddorol, ac mae ei chymunedau hi'n heiddi cael byw. Llefydd fel Swydd Ffynon, Lledrod, Bronant, Ystrad Meirig, Llan Gwirfon, Comins Coch, Tal y Bont, Aberporth, Talgared. Faint o'r rhain fydd y gymunedau Cymraeg mewn chydig o flynyddoedd. Felly mae rhaid i ni ddatgan yn eitha clir heddiw, mae'r frwydr heddiw yn cychwyn o ddifri. Rwan hyn, mi fydd hi'n anodd, mi fydd o'n golygu aberth a lot o waith caled, ond mae'r cyfrifoldeb ar ein sgwydda ni a sgwydda neb arall. Felly nid yw Cymru ar werth, a dywch efo ni tuag at Llywodraeth Cymru. Dwi'n trosglwyddo'r awennau i Bethan rwan. Byddwn ni'n mynd yn